ac yma i frwydro ar ran Glwb Rygbi Benllech. Mae Darren Williams neu Chief! Chief yw proper tîm. Taldra 6 troedfedd, 1 moedfedd, pwysau 16 stôn a hanner. Hoff chwaraewr rygbi Darren Williams. Mae e'n ffansio Catherine Jenkins ers neithiwr siwr o fod. Felly dyma fe, Chief, high five! Chief, ti'n barod? No, just about so. Hyderus? Well, ish. Stripio yn barod, fynd! Boeth, Ti'n boeth, oce te, felly gawn ni'r gawn i ffwrdd. Boes, dyn ni. Draw fyna. Der y draw. At y safle di fan hyn, oce? Oce, di gyda gefnogaeth nawr. Bag i lawr. 8-5-8 i'r sgôr i giro, oce? Felly, 3, 2, 1, cynnig i Gymro! O! Der y draw, 8-5-8 i'r... Chief! Mae'r cyfnog wedi troi'r erbyn y Chief. Na, chi. Ti'n cerdded. Siomedig? Roedd. O, reit e. Edrych mlaen i weld nhw yn y car nes mae gyda ti, ond am y tro. Diolch yn fawr iawn. Chief! Os ydych chi am gymeryd rhan yn un cynnig i Gymro, dyma sydd angen i chi wneud. Ymddangos yn fyw ar 1-5 gyda 4 person arall, ffrindiau, clwb neu dîm. Dewis un person i hitio'r bag, y cryfa, y gora. Mi fydd y criw hefo'r sgôr uchaf erbyn y Nadolig yn ennill gwobrau gwerth 3,500 o bunna, neu cyfraniad o'r un faint tuag at y clwb. Am fwy o wybodaeth, 15.co.uk.